Hi friends song, hwnkha hwnkhe norok jotono lamsogo ani channel o. Tabuk hwnkha hwnkhe ang musuk naiwi, tabukno mane achugwi nogo rest khai tongo, hwnkha hwnkhe, hwnkha hwnkhe tabuk twi simi khokna mane tongkho, twi hai khe hwnkha hwnkhe twi bo khoknai, hwnkha hwnkhe o amo se current se kwrwi chini para o ta wngkha je wngkha ni simi thangmani, dibo ni simi thangmani tak phano se haiya kho. Iko, iko thok, thok. Thok de nukbai khe sai, sai maliya, nukha norok. Selmani, selmani, tungmani bo tungmani. Tini aswk khe tungkha, pura twi mang se nugwi ma tong saka. Hwnkha hwnkhe norok bai horo ama hwnkha hwnkhe bachai song nogo thangmani mai chana, mane mai bagwi chanani hinwi ta bachai songno ring hwnkha hwnkhe bongno thangkha. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha ang khai to tabuk saichung nogo hwnkha, omono sele tongo ta hwnkha hwnkhe norok nai tongo ta. Omo hwnkha hwnkhe ang je khum kaimani, omo se watwi hai jotono manwi de wngkha, omo hwnkha hwnkhe kwchak kwthang bithi. Omo se jotono pun chawi, jotono mane chawi, bo se tamo khai khibaikha. Tei sal jora thangna nai tongo, ang omo sarigo se vlog khai. Good morning. This is my first vlog. So, norok mane je jaga mistake wngo aro norok ano comment khai sadi. So, ani mo first vlog, hwnkha hwnkhe ang mane video rok khainani content maya, hwnkha hwnkhe haini bagwi watwi khe vlog khai tongo ang tabuk. Watwi phai tongo chini yango. Aswk watwi phaikha pura para pura mane twini bagwi pura flood khai thangkha. Hello guys, norok ani background o watwi phaimani khorang khwnai tongna. Tabuk phano se chini para o hwnkha hwnkhe watwi thakya kho. Ang mo watwi sek sek se voice over khai tongo, so norok ani background o khorang khwnai tongna. Para o se watwi aswk khai phaiwi flood khai mano hwnkha hwnkhe teibo aguli sohor rogo teibo flood khai khe khwna. Ang video khai tongma sa ama ano mwnwi ang bo mane video khaima khaima khai wngkha. Iko tei waisa ama, ama khai amo kok khai tongo ta mosdeng hwnkha hwnkhe ang bo bini gana o no voice mane video khai tongmani hwnkha hwnkhe bo ano mane naisik naisik mwnwi o ta hwnkhe ang bo mwnwijak twi khai thangkha hwnkha hwnkhe. Aswk watwi hai khe, aswk watwi hai khe chini yango norok ta phano se ani background o watwi ni khorang khwnai tongna. 7 din baino thakliya nai chini para aswk watwi hai khe, aswk watwi hai khe. Hwnkha khe ayang ni. Hwnkha khe tabuk phunukgano ang nungno. Iko mono ama mosdeng khaimani tos tonwi se.